Tajja okuba okwigulawo omwaka ogw'ekinaana n'esatu obukyanga obwakyabazinga bubaawo, era njogerera nga wuuyo engoma atuuse 3 edhukira nga bangi abali ghano, ng'era ni regional card mukulu Sheikh Dr. Muhammad Hussein Bowa aliwo, Bishop Emeritus Right Reverend Sosa Michael Chomia aliwo, ate njogera nga sipiika wa Busoga Lukiiko owekitiibwa Mutyabule George Walume ni deputy speaker bamaze otyama, era minisita Bwakyabazinga owa culture owekitiibwa Mafumo wuyo. Engoma bwidho baba agyasiima adhikube ebikwala biri ebiwulira n'abaswezi aya aya. Abasigale omusirise, abasigale omusirise, kuba engoma. Mwebale kutugobera nga mubona emboozi zaife ku YouTube. Kyemukola kya bbeeyi, kitwizaamu amaani, era tusaba abayaka abakale ku subscribing. Please go ahead and subscribe, don't just stop at watching ba sweet. Go ahead and subscribe, share and comment. Nga wembakubye ndi olisigira Yazidi ow'ebusere mu bikado. Olunaku lwaleero kubaire kukina, kwemba, kusasadya, kusagamba. Obusoga olwaleero buwuumye mwenemu kyabazinga Gabula Nadiope owokuna wabonekaku eri Abasoga ku kitebe ebugembe. Oidi olwaleero lubaire lunaku lwa kyabazinga kuyingira lubiri lwe mu butongole olw'eigenge, nga gavumenti ya Uganda yamuzimbira olubiri gali kwoleka olw'emyaliiro ebiri, era nga olunaku lwaleero gavumenti lwebaire emugemya mu butongole olubiri lwe. Wabula ekibeerewo nti Abasoga bamubaire enonta, Abasoga babaire bamaze eibanga nga tibabona ku kyabazinga waibwe, so nga bakali kujja igenge kujja kwigulawo aba kujja kumwingiza mu lubiri. Kyabazinga wa Busoga asoose kubonekaku eri ebusoga, yabonekaku eri Busoga kiiko, yabonekaku eri abalangira n'abambeda, era nga kubaire kusasadya abantu abanene bambi baidye ku mukolo guno wali ku lutiiko wali ku kitebe ky'obwakyabazinga ebugembe, era nga n'abasawo ab'ekinansi tulabwene nga balikola emikolo gyebwe egy'obuwangwa, bambi nga bagezaaku okulaga eisano eri mwenemu eri baba eri lata kyabazinga wa Busoga Gabula Nadiope owokuna. Tubwainaku ku daada n'abamba budagaali aidye n'ekibinja kye ekyabasawo ab'ekinansi, batandikanga okukola ebintu bintu abo batwembera twemberangamuku abantu obwemba bwembaawo banabuzaana bala bayimbye nga obwemba. Hey, so abalongo tubabulina okunaabiri otalira mundu waliwo nene embeera ededera kwogera mwidi banabuzaana ene mbadde bayemba ene emba edo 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 so tujja kudogera, wabula nga tuli wano kutebe kya bwakyabazinga obambi ebugembe nga tubalaga kyekigiire mu maiso ku mikolo egy'obwakyabazinga wano. Kyabazinga Gabana Dyopo wokuna bwavwireyo naida n'abonekaku eri ebusoga. Awonyini minisita omumala ogunainono. Go, go. Balwa omwami Patrick Mudungu yagamba bakuboneku n'olukiiko Patrick Mudungu era mu bwangu ino mwireyo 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 baba yenze kubabona akaseera katono ino tweyanziza. Iseife Kyabazinga. Ndiyo sigala sidi nga wembakobe abakali kusubscribinga, please go ahead and subscribe. Oidi wabeerewo obunkenke bungi naddala musoga oluvannyuma olw'abalangira omukaaga okuva ini bakoba ati mbono Kyabazinga gabona dipo okunamba bamutwere mu bwesige mukabidukira Kisigini okuva ere Busiki nibaina abaati abamulukiika iganga basalawo nti oba oli awo mbo bamutwere mu bwesige balese Edward Columbus Wambuzi nga obwakyabazinga Wambuzi n'omulangire owe obwere bulamuji. So wabeerewo obunkenke kuba wobwazibwire twabire ku mikutu nga ab'ebulamuji bali kwegera ati bona bali kujja kuidagano babagemye obuyinza era obunkenke bubairewo ebyokwerinda bibaire byamaani oluvannyuma olwa poliisi okuwulizaaku nti ekibinja ekindi kijja kuidagano era nga n'abasoga boona babaire abawagira gabula oba oli awo babaire ku seti seti nga bakwata ekidda kidde oba miigo ginyoka ginyoke. Wabula ekirungi ekibeerewo nti embeera emaze era mu nteeko oba oli awo abasuubiza nti basobole okwidda okulumba ebugembe ne ku lubiri eigenge babawe entebe tebamaze ne baidda. Wabula kyetubwaine nti mwenemu gavana Diopo owokuna naidye era yayogeraku obusoga ng'etukujja okubalaga ebigambo ayogeire bingi wabula nga ebisinze bibeere kwesigama ku bya kuencouraginga abasoga okulima okwenyigira mu byobulimi bave mu bwavu. Yabakowoola nti kino ekiseera abasoga abeegaita bave mu nyonyonyo. N'ekintu ekindi baba Iseife Gabula asabye abazaire okufaayo ino bambi okusomesa yakati okusomesa kyamaanyi ino era oba oliawo nekisobola nekijja okuyamba okutumbula Busoga. Okusiima eri abasoga n'emikwano gya Busoga ni gavumenti eya wagati nga kwotaire ni ba development partners baife olw'okutuwagira mu kutambuza emirimu egy'obwakyabazinga. Olunaku olwaleero lwa byafaayo ino mu Busoga kubanga lutwijukiza endikirizaganya y'abalangira ab'ensikirano mu 1939 bwe bayikirizaganya okugaita Busoga nga bakulemberwa Kyabazinga. Nsiima emirimu egyakolebwa His Royal Highness Ezekiel Kenya Wako, His Royal Highness Sir William Wilberforce Nadiope II, His Royal Highness. Ken Obaka Omuloki OBE. Omulamwa ogw'omwaka guno gwakutaisira ku by'obuwangwa eby'enono nga tubita mu bakulu ab'ebika. Abakulu ab'ebika baija kwongeramu amaani mu kusomesa bamusaayimuto ku bika byaibwe eby'enono, amaina gaibwe kye gategeeza, n'emiziro gyaibwe n'ebindi kamaala okusobola okutumbula eby'obuwangwa. Okutuusa Obusoga mu buntonje, tulina okwongera okukolera awalala, okuba abeerufu, okuba n'embalirira nga nkalamu agho ni tusobole okukyusa embeera ey'abantu baife. Obwakyabazinga bwenda abantu baabwo nga balamu era nga beeyagaza. Mbakubiriza okwongera okwekuuma iteeseebwa omukambwe nkani Covid 19 era mwongere okunaaba mu ngalo, okwegemesa n'okugoberera ebiragiro ebya gavumenti eya ghagati. Ku by'endhegeresa, nebaza abazaire okwizaayo abaana ku masomero. Nkubiriza abakulembeze ab'endhawulo n'abasomesa okwongeramu amaani ku by'endhegeresa eri aba musaayimuto. Eri abaana, mwongere okugondera n'okuba ab'obuvunaanizibwa eri abazaire baimwe, abasomesa n'abantu be muwangaala nabo mu bitundu byaimwe eby'endhawulo. Ife ng'Obwakyabazinga omwaka guno tubakubiriza okwetaba mu programs edh'Obwakyabazinga edh'endhawulo nga n'omuli eby'obulambuzi e Kagulu, Bishop Hannington e Kyando, Source of the Nile, Busowooko Falls, Itanda Falls n'ebitundu ebindi. Eby'emizaano nga n'omuli Masaza Cup, empaka edh'obugaali, empaka edh'amaato, Kyabazinga Birthday Run n'ebindi. Twija kuba n'ekigangu kya Busoga ekitegekerwa Minisitule eya Gender n'abakyala. Twija kuba n'okusimba emiti okusobola okukuuma obutonde. Twidha kuba n'amatiikiba okutumbula eby'obuwangwa. Tulija gaba naikonto mu masaza ag'endhawulo mu Busoga. Tulija kugaba ebikozesebwa mu kulima nga embago, ensigo edha dhuuma, bidhandaali, amaido. Tuja kwongera okuba ni health camps okwidhandhaba abantu endwaire edh'endhawulo kubanga tubenda nga muli balamu. Tuja kuba ni bulungi bwa nsi. Tuja kwongera okugaba bursaries eri abaana abasomye obulungi era twidha kuba n'ekibigiya ni programs edhindi kamaala. Nebaza Organizing Committee ey'omukolo guno ng'ekulembeirwa Owekitiibwa Mafumo Richard ate nga ni Minisita ow'ebyobuwangwa n'abamuyambyeku okufuula omukolo guno okuba omunomu guti. Ng'amaliriza, nongera okwebaza ba Development Partners baife nga n'omuli MTN Uganda, National Drug Authority, Plan International, Kakira Sugar Works, Bidco, Mayuge Sugar, Baba Media Group, Next Media Group, Nationwide Media Group, Vega School of Nursing, Victoria FM, Kira FM, Busoga One FM n'edindi kamaala. Olukiiko lwigwirewo mu butongole. Tusooka okwisania n'amaani. Bidhaa byange ebyokulya abalindira nga abendi baliwo, abadongole baliwo, amasomero galiwo nga Victoria Junior School nga Primary. Ekulembeire omukungu Dayirekita Mwira Florence Junior Secondary School Ebibansa bali abaleese